Tere, väike sõber! Mina olen Palingu, vana flamingo, kes lendas kunagi üle merede ja maade. Täna räägin sulle loo väikesest mõmmist, kes läks esimest korda lasteaeda. Mõmmi ärkas vara üles. Täna oli eriline päev. Emme pani lauale uued riided, isa tegi mõmmile võileiva. Mõmmi, täna läheme lasteaeda. Mõmmi sõi oma võileiva ära. Kõhus oli korraks kummaline tunne, kõhus kõditas. Emme, aga kui seal on hirmus? Emme naeratas. Seal ei ole kindlasti hirmus. Vastupidi, seal on sul lõbus koos teistega. Mõmmi võttis emme käest kinni. Nad kõndisid mööda tänavat. Lehed sahisesid jalgade all. Auto sõitis mööda. Kõik see oli huvitav, kuid mõmmi mõtles hoopis lasteaiast. Kas tõesti uued sõbrad ja mänguasjad? Lasteaed oli suur ja põnev maja. Palju aknaid, palju uksi. Aias oli kiik, liivakast ja liumägi. Uksest tuli kasvataja. Ta naeratas soojalt. Tere, mõmmi, mina olen õpetaja Kati. Emme kummardus mõmmi juurde. Ma tulen õhtun sulle järgi. Ta andis mõmmile musi. Mõmmi vaatas, kuidas emme ära läks. Kõht tegi seda jälle, kõditas. Mõmmi läks tuppa teiste laste juurde. Sees oli palju mänguasju, klotse, autosid, värvilisi pliiatseid, mida kõike veel. Mõmmi jäi ukse juurde seisma. Vau, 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 vau. Üks tüdruk ehitas klotsidest torni. Torn oli juba päris kõrge. Tüdruk vaatas mõmmi poole. Tule mängima. Ta nimi oli Anita. Mõmmi istus Anita kõrvale. Nad panid klotse üksteise peale. Klõps, klõps, klõps. Torn kasvas üha kõrgemaks. Üks klots, veel üks ja veel üks. Siis praks. Torn kukkus kokku. Klotsid lendisid laiali. Mõmmi ja Anita vaatasid üksteisele otsa ja hakkasid naerma. Nad ehitasid uue torni. See oli veel kõrgem kui enne. Nad sõid koos kummikomme. Nad laulsid koos laule. Nad joonistasid pilte. Anita joonistas liblikat. Mõmmi joonistas suure torni. Siis tuli emme tagasi. Mõmmi jooksis emme juurde. Emme, ma ehitasin suure torni ja see kukkus kokku ja me naersime. Emme võttis mõmmi sülle. Oli tore. Mõmmi noogutas kiiresti. Emme, kas homme läheme jälle? Emme naeratas. Muidugi, mõmmi. Mõmmi lehvitas Anitale. Anita, homme ehitame veel suurema torni. Anita naeris ja lehvitas vastu. Ja tead, väike sõber, uued kohad tunduvad alguses natuke hirmutavad. Kõht teeb kummalisi tundeid ja kõik on võõras. Aga mõnikord peidavad just need uued kohad endas kõige toredamaid sõpru ja kõige lõbusamaid mänge. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.